Hola, buenas tardes. Chiflados de las delicias. Claro que sí, vamos a estar ahora tirando relajo. Vamos a hacer una noche de fogata en la milpa. Vamos a ver, queremos ver cómo nos aúllan los coyotes aquí en la isla, porque aquí, miren, si ustedes ven, pura montaña, miren. Dicen que en toda esta montaña hay para allá porque es pura montaña. Nosotros la milpa la tenemos a la par de una montaña, Barrica. ¿Ah? Las lámparas no las trajimos. ¿Qué las animales tienen? ¿Qué les pasa? Todo. ¡Salvado! Ey, ¿qué les pasa? Pues están hablando con Don Henry. O sea, hello. Y vos frío traes algo malo. Algo. ¿Algo? No. No, Ricky, a mí cuando yo me digo hacer algo, lo hago. Siempre se me olvidan, pero lo hago. Pues sí, vaya, tarde, noche del día de hoy, vamos a estar con los chiflados de las delicias. Vaya. Miren a César, miren a César, miren a César. Espérate que va Krillin. Krillin. Sí me miro guapo. No, se parece a, ¿sabes a qué se parece? A Rafael, al que sale en la tortuga. O a Donatello. Le dieron su pesetón. Mira Hey, vos. No, vaya. Van a echar de ver que ahora en este video, ¿qué pasó? Miyagi le pegó su peseta Vaya, a este. si la gente sabe contar, cuenten. 1, 2, 3, 4 con Miyagi, 5, 6 con yo, 7 con la Comi. Pero les tengo que decir algo. Lastimosa y tristemente la Comi no va a poder estar en este video, en esta serie de videos con nosotros en esta noche, porque para acá veníamos, estábamos arreglando todas las cosas, lo que era el café. Ey, pan no compramos, Rico. No le hace. Elotes vamos a hacer, va. Y las lácteas. No, y las laquis. Vamos a estar aquí haciendo una fogata, aquí en la milpa, aquí mero, aquí ve. Ahí ¿Ah? rumores de agua, digo. Ay, descendemos el nylon. Ahí lo metemos abajo. Pues sí, estamos locos, vaya, si no miran a Luis la Come aquí, de parte mía y creo que de parte de los chiflados también, nuestro más sentido pésame. Pésame para él. Porque el abuelo de él acaba de fallecer, bueno, pues ya saben ustedes, es mi padrino, pues, mi padrino Ángel Chica, que descanse en paz. Él falleció hoy en la tarde porque nos acaban de decir de que para acá venía con nosotros, y le dije yo, bueno, le dijimos, pues, con mejor andate con tu familia, anda acompañada. Sí, es que tiene que ir con la familia. La familia unida. Sí, nosotros lastimosamente ya teníamos pero vamos a ir al velorio. Sí, Los vamos a ir a acompañar a ellos allá. Lo que pasa. ¿Cuántos años duró el matriz? Sí, la verdad que sí. Poquito, no, ¿quién no quisiera durar esos años que Casi 100 él años. duró? ¿Cuánto? 96 años, imagínate. Apenas uno tiene 22. No, hombre, yo no voy a llegar ni 50, creo yo. Más tomando Raptor a cada rato. Mira cocón, tomando cocón a cada rato, que paja, cabrón. Él llegó a los 83, parece que llegó el abuelo. Sí. 95. Yo a tu abuelo una vez lo sacamos para donde un doctor que es 100 años duró pediatra para niños creo que es. Sí va, pediatra. Pediatra, para niños. Ajá, lo llevamos a un doctor que es pediatra, y fíjate de cómo él ya no podía caminar ni nada, aunque no lo crean, yo lo subí chineado hasta la segunda planta, porque en la segunda planta en Cara Sucia, donde el doc, que llega al 4K, donde el doctor es, porque estaba bastante molesto, y yo me lo llevé chineado para arriba, para la segunda planta, pero él ya estaba bien puro. Ya estaba bien delgadito. Como niño tiernito, Sí, pero vieras que delgadito estaba. Ya la enfermedad ya estaba bien avanzado con la enfermedad. La enfermedad y la edad. Porque tu abuelo sufrió con esa enfermedad. De verdad que sí. Y sufrió no solamente él, sino también tu mamá. Porque ella se desvelaba. Toda la familia. Toda la familia, sí. Él era el papá de ella. Sí. Mi padrino Ángel, que en paz descanse, igual él ya estaba puro niño. Ya. Sí, puro niño. Yo fui a trabajar ahí, porque la casa yo la pinté por dentro. Y yo dejaba las cosas a un lado, él las movía para otro. Sí, él así, una vez, él las cosas, otras cosas, las redes las metía, porque puro bichito. Ya la mente de él ya estaba. Cuando estábamos yendo el tapial allá abajito, no, yo iba yendo de ellos que me regalaban café, pues me llamaban. Sí. Cuando estaba yendo con Raúl, estaba trabajando. Yo me llamaba, la niña Candes. Trabajaste vos ahí de verdad, sí es cierto.
Vaya, pero entonces, si no miran a Luis a la Comi en esta serie de videos que nosotros vamos a estar haciendo aquí con los chiflados de las delicias, es porque el cipote falleció, el abuelo de él. Lamentablemente. Pero es el lamentable caso. Lamentable caso, Ya venía con todo. Nosotros vamos a estar un rato aquí, después vamos Sí, vamos a estar un rato aquí tienda. No vamos a estar tan noche, sino que hasta como a la 1 de la mañana. Sí. Y ya de la 1 en adelante los vamos a ir para allá para acompañarlos a ellos. Tipo 6. Va, a Milla. estar lleno. Ah. Va a estar lleno. No, así. Porque los señores tienen bastante. No, hombre, cállate. Sí. Más que como él tiene bastante, para empezar, la familia es grande. La familia. La familia Barrientos Chicas es grande. Malos amigos. Ajá. Solo casi que de mi papá se va a llenar, de mi familia se va a llenar la casa. Sí. Porque de mi familia son bastantes y todos van a ir, te aseguro que toda la gente va. Bastante gente va a estar ahí, ya vas a ver, porque los Moranes también. Sí, Moranas Morán, son familia. gran familia, sí. Y como ellos todos son tan familiarizados. unidos. Ajá. No, como una familia que se muere un familiar y otra. Bueno, pues, y ahí qué ha pasado, que un huracán o qué onda ahí. Me lo comí, vino a traer el viejo Caldillo. Aquí cortó. También Rubén por aquí vinieron a estar con para la morena. por aquí. Ajá. Pero juloneado que anduvieron haciendo. Sí, va. Sí, porque cuando juloneado le llama que solo cortan al lote y dejan el julón, no botan la mata. Ahí lo dejan parado. Va, entonces, hipote, saquemos todo lo que traemos en el maletín, vamos a ver qué traemos, busquemos leñita y juntemos relajo, porque de todas maneras vamos a estar un rato aquí con nuestros amigos, queridos suscriptores. Así es. Vamos a estar un rato aquí con ustedes tirando relajo a ver qué es lo que nos inventamos, porque Luis nos va a hacer falta, porque obviamente nos va a hacer falta. De repente amarramos un coyote. ¿va? De repente, nosotros queríamos hoy estar hasta 10 horas de la noche aquí en la milpa. Aquí bien noche. Por ahí viene un bombazo de agua también, Ricky. Mejor, Lo hombre. esperamos también. No tenemos nada, loco. Por eso. Vamos a estar asando elotes. Saben que no echamos Jalisco, ni limones. Desde Jalisco. Limoncillo, eché. Y- Al chat. De 2 limones. Suficiente limón y sal para. Pero no echamos Jalisco. Igual las que traen en Chile. No, limón y sal digo yo para asar elote. Ja. Traigo un poquito ahí, pero. Un poquito de una libra de trago. Ese déjala por cualquier cosa, porque eso lo quiero como por si viene el agua para meter todas las cosas. Ajá. Pero que esta cosa creemos todas, puñados. A ver. Palabra que sí. Mire, Donatello. Mire, Tortuga Ninja. No. ¿Y dónde vos? No les creo que no trajeron juego. Trae usted. No, pero traje fósforo. ¿Trajiste fósforo? Vaya, Marvin, ya lo pide preocupado. ¿Qué dije yo? Bueno, ¿y esto qué onda? O sea que siempre vamos a salir con una pasmadencia que nos olvida cualquier cosa. Pues. ¿Ah? Ahí está. Va, entonces vamos a ver si juntamos un juegón aquí, dijo aquel. Gran juegón. Con ese, mira, con ese. Ajá, con ese. Como ya no tiene. No, malo, ese está, ¿cómo se llama? Está bien húmeda, hasta agua tiene, vos, malo. Aquí está una mi chinga, ¿ves? Tiene agüita. Abajo le hubiera puesto con mal por lado ese malo para que no haga la llama que se levante. Sí, ¿verdad? Sí, abajo. Ese es para los zancudos, Ricky. Sí, lo estoy viendo de todo. La Ah, película anda muy chida. Ajá, eso es repelente para los zancudos. No vaya a ser, para mi Yagi. Vaya a cortarse unos elotes con coyote, pues, Este pillaje sí es malo. para hacer. Vayan a cortarse unos elotes, pues, ahí, aquí cerquita y no están ni lejos. Busquen diciendo que estén ahí más o menos sanoncitos, no van a estar muy tiernos. Sí, grandecitos. No, vaya, quiero cortar en la orilla, vaya adentro. Más grandecitos, allá adentro hay bastante elote grande. Ajá. No voy a cortar la de pirulo. Así como es de boba la de pirulo, voy a cortar, ya va a ver. Entonces, ¿qué pasó hoy? ¿Ya trajeron el otro los bichos? ¿Tan buenos para asar? ¿Ah? Algo tierno. Pero Tan- ¿por qué no me dijeron para comprar una? No, si entre tres para todos, Miyagi. 4 viene Sí, por aquí. para todos. Si aquí vamos a cenar, Ricky. Por eso. ¿Usted cree que éramos ir? Pues aquí no va a entrar la noche. No, yo tenía una bolsa de pan en la mesa, pues, de hojitas y me olvidó traerla, pues. Man, vaya, tráela. César, aquí te dejaron. No, Palabrita. le has quedado un chumazo ahí, Pero va. me dejaron, güey. Ajá, acá le ha quedado su camananzón ahí. Es que no, es que ahí tenés un hoyo vos. Sos pacho de ahí, por eso que no. Tiene hoyos, aquí tiene Mira, hoyos, güey. otro hoyo. Es que, ey, vos. Pero de ahí se le ve. César, y no es paja, vos todo techado te han dejado. Está bueno.
Usted fue. No, pero este no se le echa de ver tanto porque como es cabezón, bajo. Sí, pero no le pagamos mal a la máquina. No, Porque él decía, ya no aguanto que me arde. Decía que le ardía. Ahí como está, mira como que la hormiga atómica. La hormiga atómica. Ahora solo arreglan la corte. Ah, le voy a cortar por la ceja. Corta nada más. Ah, usted tiene que pagar, usted no le vamos a pagar nosotros, no joda. ¿Va a pagar? No, hombre, va a dar $1. No, $10, camarada. 10. 10. ¿Ah? Yo lo arreglo. No lo arreglo. Yo lo arreglo. Sí, solo. Ni un solo. Se te va a humar ahorita, Chercha. ¿Crees que no se humo? No, hombre. Ya la fogata ya está lista, Ricky. Amárrense la tanga, dijo aquel porque. Vamos a asar elote bien Ricky, va mi Yagi. Vamos a hacer Ricky elotes. Ricky elote, vamos a hacer una fogata aquí a la orilla de la milpa. Vamos a estar tirando relajo aquí con ustedes para que vean. Ya saben, Luis no va a estar aquí con nosotros por el hecho y el motivo de Sí, que ya el les cipote, explicamos, ya sí. les explicamos, ¿verdad? Ahí de Correcto, que patrón. están de luto la familia y nosotros vamos a respetar eso. Y a ver si voy a ir a jugar mañana, pues. No creo que vaya. No, Bien, ¿y cómo la come va? sí voy a ir a- Como ya le digo al equipo, según pues. Sí, va siempre. Depende, porque si lo velan mañana al señor, porque como tiene bastante... Tiene otra familia de por allá, siempre viene gente. ¿verdad? Lo van a velar Pueden- quizás lo pueden mañana. velar 2 veces. Pero yo digo una cosa, ¿por qué no lo vienen a ver en vida? ¿no? Sí. No, si hoy venían las hijas también. Ya, para morirse. ¿Para qué? No, no hay necesidad de eso. Imagínate, hoy vienen en el viaje y vienen allá ya muerta la persona. Pues sí, ya no sirve de nada. Pues. Es que todo hay que dar, por eso es que yo siempre digo, digo yo para los hijos que tienen todavía sus padres vivos así como yo, cuando puedan ayudarle a sus padres, a su madre, ayúdenle en vida, denle todo lo que sea, a su madre regálenle flores, a su papá zapatos, camisas, denle sus 10 pesitos, 20 pesitos para que ellos tengan para su soda, para una minuta por si le antoja, un par de pupusitas, para un fresco de horchata o qué sé yo. Salen al Ceibillo, miran un vendedor de hot dog, se compran su hot dog, pero que sea en vida. Hoy en día, ¿Ah? claramente. Porque ya moridos, ¿para qué los grandes gastos, pues? Así es una reflexión ¿Ah? también. ¿De verdad? ¿Para qué los grandes gastos? Bueno, ya en mi criterio, pero como cada quien tiene su criterio aparte, Sí, no, yo de- pero sí, yo no puedo cajar mi mamá. ustedes, y ¿saben qué es lo más importante? Esto va para vos, Daniel. Ser obediente con su padre y con su madre, ¿ok? Exactamente. Porque así el día que, miren, Tienes razón. fíjense que no es mentira, ya me metí ese tema, pero lo vamos a hacer en otro video aquí en el show de televisión. Ricky. Perfecto. Bendiciones.